Эжваса больничалы вежсьыны отсалас ставнас дзоньтасьӧм, выль эмбур да медикъяслысь тӧдӧмлунъяс содтӧм. Та йылысь сёрнитісны Общественнӧй палатаын. Гӧгрӧс пызан сюйисны бурдӧдӧм да тайӧ юкӧнын зільысьяслысь уджалан ног бурмӧдӧмлы. Казьтыштам, юралысьлӧн тшӧктӧм серти общественникъяс донъялісны Эжваса больничалысь удж. Паськыдджыка Павел Королёв. Эжваса больничаын зільысь да бурдӧдчысьяс пӧвстын котыртісны анкетаӧн юасьӧм. Та дырйи унаӧн элясисны ёна нин важмӧм стрӧйба вылӧ. 30 воӧн прамӧясӧс некор эз дзоньтавлыны. Ва, би да шоныдӧн могмӧдан везъяс важмисны 100 прӧчентӧдз. Бурдӧдчанін выльмӧдӧм могысь профильнӧй министерство дасьтіс смета. Сідз, капитальнӧя дзоньтасьӧм могысь ковмас 500 миллион шайт. Но и тайӧ абу на ставыс. На оборудование также требуется порядка 200 миллионов рублей. Эмбур ньӧбӧм могысь сідзжӧ колӧ 200 миллион. Та серти ми дасьтім став колана документсӧ. Сьӧм вичмӧдӧм йылысь юалӧм видлаласны Каналан Сӧветын апрельса сессия дырйи. А сэк кості корсисны нин 1 миллион 400 сюрс шайт специалистъясӧс велӧдӧм могысь. Выль тӧдӧмъяс босьтӧны веськӧдлысь врач да медсестраяс. Велӧдӧны найӧс бура сёрнитны нёрпалысьяскӧд да кужӧмӧн котыртны уджсӧ. Ӧд кыдзи висьталӧны чукӧртчӧмаяс, медицина шӧринсӧ колӧ сӧвмӧдны быд боксянь. Вы поймите, что не бывает только каких-то рабочих пространств, не бывает. Колӧ дзоньтавны жыръяс, судзӧдны выль оборудование, кужӧмӧн бурдӧдны йӧзсӧ. Ставыс тайӧ йитчӧ ӧта-мӧдыскӧд, и кытчӧдз ми ставсӧ тайӧ ӧтвылысь ог кутӧй вӧчны, доддьыс оз вӧрзьы. Ӧд миян медшӧр могыс — тӧждысьны йӧзлӧн дзоньвидзалун вӧсна. А нӧшта Эжваса больничаын кутасны выль ног котыртны уджсӧ нёрпалысьяскӧд, вӧдитчыны вежавидзысь технологияясӧн да судзӧдасны выль эмбур. Ставыс тайӧ отсалас вежны йӧзлысь видзӧдлассӧ больнича вылӧ. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.